Byddwn yn edrych ar llun yn y raglen hon sy'n llawn o symbolaeth grefyddol. Llun cafodd ei beintio gan rhywun oedd yn cael ei gydnabod ar y pryd fel arlunydd swyddogol Cymru. Pan peintiodd Gastineau yr olygfa'r trawiadol hwn yn 1842, wnawn nhw'n dal i cludwr nwyddau i goleudi gyda rhaffau a basgedi. Ac wedi dechrau ar y gwaith o adeiladu crisiau carreg fyddai'n cysylltu'r bont gyda graig peryglus. Mae'r llun yn trawsnewid y darn yma o'r afordir Sir Fôn ac yn rhoi gwedd arallfydol iddo. Henri Gastineau oedd yr arlunydd, roedd e'n enwog am ei arddull theatric a ramantaidd. Yn y llun yma, chi'n gallu weld pethau diddorol iawn, pethau cyffredinol. Mae dynion yn adeiladu, mae môr yn wyllt, mae adar yn symud. Mae holl byd natur yn erbyn dyn, mae dyn yn ymladd nôl. Hefyd, cofio, mam Sir Charles Darwin yw e. So, adar a creigiau, maen nhw'n dweud stori arall hefyd. Ond, os chi'n dechrau meddwl a dechrau dihongli y llun, chi'n gallu weld y goleudi yn codi uwchben y pethau cyffredinol. A mae Bryn ei hunan yn dechrau edrych fel Bryn Calfaria. Os chi'n edrych lawr y llun, mae llwybr yn bron fel taith y Pererin gan John Bunyan. Os ti'n edrych yn un, ti'n gallu weld tân o'r uffern yn un. Dros y bont, mae Cadwyni yn cysylltu â dynion. Yn un ffordd, maen nhw'n mynd dros y cam peryglus iawn. Mae llun yn gweithio ar nifer o lefelau. Mae cyffredinol, mae geological, mae tywydd, a mae rhyw neges tu ôl y llun. Mae rhyw reges am y gobaith, yr oes Victoriaidd. Mae goleudi Ynys Lawd ar yr afordir orllewinol yn Ynys Gybi, ac mae'r arlunydd Rob Piercy wedi dod yma i'w darlunio. Mae Rob yn enwog am beintio tirluniau sy'n darlunio pensarniaeth, cregiau a chlogwyni. Mae ef ei hun yn ddringwr medrus. Sut mae e'n dod at y testun? Dwi'n meddwl bod o'n bwysig ista edrych, a dwi wedi cael i'w flas ar y lle hefyd ysdi. Ti'n gwybod y gwynt, y gwylanod. Mae rhywbeth pwysig yn y perthynas ti gyda creigiau, ond dweud? Mi ddechreuais i ddringo mewn ffordd cyn peintio. So o'n i'n dringo y mynydda'n sarnu. A meddwl i adnabod y mynyddoedd, y creigiau, ni'n dringo bo'r haff ac yn y blaen. Dwi wedi dod i adnabod teimlad y graig felly. Ond rwan, wrth gwrs, dwi'n peintio nhw. A dwi'n teimlo bod y blynyddoedd dwi wedi bod wrthi'n dringo creigiau ac yn cerdded drostyn nhw yn bwrw ffrwyth mewn ffordd felly, efo'r gwaith. Dwi'n deall, ie. Mae gen i dwi wrth y modd efo creigiau, patryma ac yn y blaen, ynddo. Mae daeareg fan hyn yn wahanol. Wel, fel arfer, os dwi'n peintio yn y mynyddoedd, fel ti'n gwybod. Rhan fwyaf o'r amser mae'r daeareg y graig ar y mynydd lot mwy syml, ysdi. Ond fan hyn, mae'n hollol wahanol, wrth gwrs. Mae Sir Fôn, creigiau hen yma. Ac o tan ni fan hyn, mae'n enghraifft anhygol o blygu efo gres dros miliynau flynyddoedd yn ôl ynde. Mae dwi wedi dringfa o'r enw Mousetrap. A mae rhai o'r dringfeydd, mae angen cwch. Mae chwilio o gwmpas y creigiau yma yn mynnu sgiliau lliwio da. Tra bod Rob yn bwrw mlaen, dwi'n mynd i gerdded lawr y grisiau carreg, 400 ohonyn nhw gyda llaw, ac ar draws y bont Cadwyn mwyn mynd yn nes at y goleudi. Cafodd gannoedd o llongau ei drillio yn y dyfroedd garw o gwmpas Ynys Lawd cyn adeiladu'r goleudi yma. A dyma siart sy'n dangos ychydig o rai a gollwyd. Ond roedd y peryglon a wynebwy wrth codi'r goleudi yn enbyd hefyd. Mae'n le peryglus, ond mae e hefyd yn lle cyfroes.
A does dim ryfedd bod arlunwyr yn cael ei denu yma. Fel ar arlunydd ifanc, Stewart Byrne, sy'n byw ger llaw yng Nghaergybi. Mae gwaith celf Stewart o dan ddylanwad rai o nodweddion I dref unidigol. Mae porthladd a'r orsaf tren yn cynnig cyfoeth o destunau ar gyfer eu cerfluniau a'i beintiadau. Mae Stewart yn defnyddio lyfr braslunio yn gyffredin I adeiladu cof o lleoliad. Tra bod e'n paratoi nodiadau, mae Rob yn arlunio manylion I hof destun, sef y creigiau. Nid peth hawdd yw peintio yn yr awyr agored, mae'n cynnig tipyn o sialens i'r arlunydd. Wedi sylwi bod ti'n creu rhyw desg fan hyn, desg naturiol allan o cerrig. Mae'n edrych yn teimlo bach yn lletwydd, cos mae goleidi yn tu ôl ti. Sio ti'n managio gyda'r sefyllfa? Yn jyst symud nôl ac ymlaen, a cael gwahanol fath o synyddio wrth sbio o pethau, so a just mae'n dod yn naturiol. Ti'n tueddu codi fyny yr egni o'r awyrgell? O ie, dod allan yma a droi'n a painting o pethau. Mae'n just egni yn dod naturiol I chdi, I peintio allan o pethau. Mae'n rhywbeth, Sbardo ti. Sio mae'r llun ti wedi dechrau nawr yn ffitio fewn gyda'r syniad Gastineau? Wel, mae Gastineau, dwi'n teimlo fod o gwaith o'n mwy crefydd, efo lliwiau pethau, efo gwyn. Ond dwi'n teimlo rhaid I fi peintio a droio mwy gyflym na Gastineau. Mae'n gwahanol fath o egni sydd yn y gwaith o pethau. Diddorol beth ti'n dweud Gastineau a crefydd, cos na beth dwi'n sylwi yn y gwaith Gastineau hefyd. Beth am gweithio yn y llyfr? Sio ti'n managio fyny? Ti'n gweithio fan hyn yn y llyfr? O ie, dwi'n gwneud gwahanol fatha o drawings. Ti'n wedi nodiadau heddi? Do. Mae bras lyfr hwn yn cynnwys bob math o ddeunydd a rhywbeth sy'n edrych yn debyg I driog. Dwi'n sylwi bod y llyfr yn, wel, mae fel rhyw cerflun ei hunan, ond mae rhywbeth wahan, ond beth ti'n defnyddio fan hyn? Dwi'n just defnyddio gwahanol fath o defnyddio, cos dwi'n hoffi defnyddio pethau hen. Beth yw hwn? Bitumen ydi o. Bitumen, beth yw hwn? Bitumen tar sy'n defnyddio ar y toiwr. Pam ti'n defnyddio fe? Tar dwi'n toiwr. Cofio pethau fyna? Cofio pethau. Pan ni'n bach yn gweithio fo tad, so. Tiw. A just defnyddio stwff. A mae'n rhywbeth neis I defnyddio. Nid arlunwyr yn unig sy'n cael ei swyno gan Ynys Lawd, mae miloedd o dwristiaid yn dod yma bob blwyddyn. Y goleidi yw'r brif atyniad, ac mae'n bir anhebyg y dawn nhw o hyd I Gastineau fan hyn. Ond, os am lun I fynd adre, mae yna ddiwys amrywiol ar werth yn y siop fach yn y maes parcio. Mae dyfrliw yn arbennig o effeithio ar gyfer darluniwr tywydd ar môr. Mae'n gyfrwng sy'n cydfynd â hinsawdd ar y fordir. Robert, sio ti'n defnyddio lliw nawr yn sgil o'r llun Gastineau? Ti'n gwneud rhywbeth wahanol? Wel, I ddweud gwir, drawing di hwn mwy na llun wedi beintio, felly dwi wedi gwneud y gwaith sylfaenol yn barod, a wedyn just washes o liw eitha informal, eitha rhydd, gadael y paent wneud beth mae eisiau bron iawn. Ar ôl weld I waith mae'n amlwg bod fi'n defnyddio palets lot fwy cyfyngedig felly. Ddim mwy na ryw dri lliw fan hyn wrth gwrs. Wel, mae digon ond yw e, rili. Oedd y tryddadiad yn dyfliw I defnyddio palet eitha'r bach yn dweud, eitha'r cyfyng. Ond arlunydd stiwdio dwi'n mwyn a dim byd I ddweud gwir, ac dwi'n seddu I weithio reit sydyn, canolbwyntio ar y drawing allan yn y maes felly. Mynd i'n ôl I mewn i'r stiwdio a fanna gweithio'r lliw, a dwi'n gweld hwn yn lun dipyn mwy lliwgar yn orffenedig felly. Bydd ar y papur yma. Ac wrth gwrs mae'n papur wneud efo llaw, mae'n greu ofnadwy a mae'n weithio. Dwi'n cymeryd na llun olew ydy llun Gastineau. Na, dwi ddim yn meddwl. Mae'n edrych fel olew, ond pan ti'n meddwl
reit agos, Ie, yn ie. amlwg i fi, anyway, edrych i fi fel difrlyw. O, reit. Dwi'n Ond di mae gweld. difrlyw enfawr, Ie, rhaid i ie. ddweud. O, reit. Sy'n anghyffredin. Mae dyfrlyw gwych Gastineau yng nghasgliad peintiadau a llyfrgell genedlaethol. Mae cyfansoddiad y llun yn diddorol iawn. Chi'n mynd fyw i'r llun fel rhywbeth ar y gwynt, fel yr adar. Chi'n bron yn teimlo fel di yn hedfan fywn y llun. Mae'n cymryd chi fywn. A mae'n diddorol y ffordd mae Gastineau yn defnyddio y golau yn y llun i creu effaith hefyd. Beth mae'n gwneud mwy llwyddiannus i fi yw y goleuni yn dod lawr o'r nefoedd trwy'r cwmwlau i creu cysgod bron fan hyn, ond creu rhyw golau llachaf fan hyn ar y prif pwynt yw'r llun. Mae Gastineau yn defnyddio llun fel hyn, weithiau fel calling card, i dangos y sgiliau. Mae fe'n gallu gwneud bobl, pethau, adeilad, adar, môr, cerrig. Weithiau mae'r lliwiau yma yn edrych yn eithafol, ond os ydrychwch chi yn fanwl at y môr, fe welwch chi nhw. I fi, y holl sîn Gastineau yn cysylltu gyda Darwin, yr evolution, y creigiau, y fossils, y bethau fel yna. So, ti'n teimlo unrhyw beth am yr amser, yr oes, pan ti'n gweithio gyda'r creigiau? Gyda am de, pyn bach o ffilus da yna dwi ddeu gwir yn y bôn yn de. A pagan approach. Ie, rhyw arlunydd eitha syml ydw i gyda'i ofn yn de. Rhaid eistedd i mwynhau bod allan yn awyr iach. A mwynhau peintio. Ac i ddeu gwir, mae wedi bod erioed i fi yn blesar. A funud ydw i'n dechrau peintio, dwi'n ymlacio'n llwyr. Yn y bôn, dyna pam ydw i'n peintio. Yn fy marn i, mae Rob yn ddiamhongar ynglyn â'i waith. Mae ganddo sgiliau technogol gwych a'r gallu i ddogfennu'n fanwl. Mae creigiau yn sefyll ac yn gadarn. Mae môr yn symud yn berwi. A mae môr yn anodd i delio gyda, fel arlunydd. Stewart, ti wedi dechrau defnyddio lliw nawr, ond mae'n lliwio yn gret. Nawr, beth yw cam nesaf? Wel, cam nesaf rwan, dwi eisiau symud mwy o 2D i 3D, so defnyddio fel polystyrene, plaster, bitumen a bethau fel yna, so defnyddio stuff. So. Nôl yn y studio? Nôl yn y studio fydd hynny. Mae pethau yn dechrau trwy môr? O ie, fydd o'n rhywbeth gwahanol, so. Roedd Stewart wedi gadael mewn da bryd. Ond bydd rhaid i mi roi help llaw i Rob cludo'r cyfarper i le sych wrth i tywydd droi yn arw. Cododd y dydd nesaf yn braf, ac mi es i lawr i Borthmadog, lle mae oriel gelf Rob. O'n i am frasluniwr, pothlaf, cyn taro mewn i'r studio i weld shwt oedd y llun yn dod yn ei flaen. Mae'r llun yn byw i'w cau nawr. Dwi'n teimlo rwsyd bod angen mwy o gyfoeth o liw yn efo, gyfoeth hefyd o hansawdd y llun, mwy o texture yn dod allan felly. Mae oriel gelf Rob yn llwyddiannus iawn, ac mae e'n gwerthu tipyn o'i luniau. Roedd Gastineau yn arlunydd masnachol lliwyrchus hefyd. Yn grafwr oedd Gastineau, cyn iddo fynd yn arlunydd, roedd yngrafu yn ffordd poblogaidd iawn i creu lluniau cyn oes ffotograffaidd. Mae dros 200 o'r ddaluniau Gastineau wedi eu cyhoeddi mewn llyfr o'r enw Wales Illustrated. Roedd ei luniau i'w gweld bron ym mhob cartref yng Nghymru. Arlunydd crwydrol oedd Gastineau. Ydy teithio yn chwarae ran bwysig yn gwaith Rob?
Mae teithio'n bwysig i fi. Ar fan i'r ffaith bod fi'n mwynhau teithio i ddechrau, full stop. Mae'n blesar braf wedi cymysgu yn ffordd o fyw, yn lifestyle mewn ffordd fel mynyddwr, ac hefyd cymysgu y ffaith bod fi'n ennill bywoliaeth allan o'r un. Beth i'n meddwl am ystyried os ti'n edrych at rhywbeth i darlunio, ti'n edrych yn mwy gryf ac yn y ffordd mwy penderfynol, ti'n gael mwy allan o edrych os ti'n darlunio. Beth sy'n digwydd, wrth gwrs, wrth deithio, wrth fynd i weld y llefydd gwahanol yma, mynyddoedd, creigiau, ac yn y blaen y llunde, mae rhywun yn dechrau dydy i gael rhyw fath o pictiwr yn y meddwl i. Mae gennau bron iawn fath o ryw llyfrgell o fformulas, beth sy'n digwydd pan mae'r cwmwl yma yn clirio, pan mae'r haen dod lawr. Ac mae'n digwydd rwan. Yn y meddwl i, dwi eisiau creu rhywbeth yn yr awyr y fan hyn. Dwi wedi twyllu fo'n barod. Ac y gam nesaf wan, fe di chwarae gwmpas, ddim bach o sgwriog yn y blaen, a gweithio yna fo, golio rhan o'r awyr. Ac y ffaith bod fi'n gallu neud hyn, dwi'n meddwl, ydy, am fy mod i wedi teithio. Dwi'n fath rhyw artisan mwyn artist weithiau. Mae gennau'r y co yma. Mi rhaid cofio enw pobl sy'n byw drwy'r nesa weithiau. A weithiau yn drysu henw am ymhlant, ond weithiau, efo pethau gweledol, mae gennau go da, ynddo. Beth am y chwarel fan hyn, mae chwarel fan hyn yn ddiddorol iawn i fi, achos maen nhw wedi adeiladu y holl peth allan o'r llefydd sy'n dod o'r site y hunan, safle y hunan. Mae mor hawdd datblygu llun gormod, felly dwi eisiau bod yn ofalus iawn, bod fi'n mynd colli y contrast yna rhwng y goleiddi a'r cefndir. Dwi wedi anebyddu'n llwyr y môr a'r awyr yn y llun yma, oherwydd dwi eisiau canolbwyntio ar yr ynys ei hun. Roedd yn amser i mi fynd lan i Sir Fôn i weld ein harlunydd arall. Mae'r Caergybi yn cysylltu Cymru gyda'r Iwerddon ac yn cysylltu ni gyda gwaith creadigol Stewart. Mae'r garej yn ymyl y catre yn berwi gyda chreadigrwydd. Mae Stewart yn cymysgu tar ac yn ei ddefnyddio fel paint di, stwff digon peryglus yr olwg. Hefyd mae'n rhwyg o deunydd pacio i greu adeiladwaith ac yn dal y cyfan at ei gilydd gyda bitumen. Penderfynus dynnu'r jacket wen cyn mentro i'r pair. Hi Stewart. Symud, dych chi'n iawn? Tiw, mae'n dod nawr. Ond mae'n dechrau push ymlaen. Ie. Mae'n dechrau push ymlaen i gwahanol llefydd, So beth sy'n digwydd nawr? Just dweud i fi nawr beth yw'r syniad am beth i wedi wneud yn barod. Wel, dwi eisiau dod allan rwan, cos dwi wedi rhoi llun oedd ni'n gwneud yn South Stack i lawr, a wedyn just glwio lawr i'r pren, a wedyn rhoi gwahanol fathau defnyddio. So ti'n defnyddio polystyrene fan hyn? Polystyrene. Tar, pitch, paint hefyd. Beth am y gweledi ei hunan? Ti ddim yn gallu gadael yr allan. Mae'n edrych lawr at hwn. Mae'n edrych dros at y gweledi. Wel, dwi'n teimlo mwy fod yn focal points yn y gwaith. Focal point y gwaith. Focal points. Ond mae'n mynd ffwrdd o painting on the web, fel flat surface, fel delwedd, fel rhywbeth ffug, i rhywbeth go iawn gyda bywyd ei hunan. Building up on new discoveries, a just gweithio allan, a just meddwl hefyd a cael hwyl. Dwi eisiau pobl pan nhw'n sbio ar y gwaith fi, dwi eisiau nhw touch it o, dwi eisiau nhw teimlo fod nhw yna yn y gwaith, so rhywbeth real, reality. Beth mae polystyrene yn cynnig ti? Wel, mae'r siapau yna'n barod i defnyddio, a wedyn manipulato'r siapau i gwneud pethau eraill. Mae'n rhywbeth sy'n pwysig yn y gwaith fi. Pan ti'n gweithio fel ti gyda layers a layers a pethau, beth ti'n creu? Ti'n creu rhyw sefyllfa hanesyddol ond yn compressed? Ie. Wel, dwi'n offi defnyddio'r stwff oherwydd fod i dweud o tad fi'n toiwr. Dwi'n cofio pan ni'n bach yn gweithio efo'r stwff. Hwn yn diddorol i fi, ffaith bod ti'n cael dylanwad gyda tar trwy bywyd. Dwi'n sbio ar bywyd fel spiritually a phethau, so mae'n rhywbeth ella dwi wedi defnyddio mewn oes arall. Mae yna arleidau arall a Sir Fôn wrth gwrs. Ynys seriol yw un ohonynt. Es i gyda'r wawr i dynnu llun, a ches i fy swino gan yr olygfa ysbrydol bron. Rwy'n sicr y byddai Stewart wedi mwynhau.
Reit, dwi isio glychu gwynaf y papur I gyd. Mae'n hanfodol bod fi'n gwneud ei gyd, wrth gwrs, neu fydd y papur yn mynd I bob man. Os ei adael un rhan yma'n sych. Reit, felly, y part pwysica wan, o dan ni fan hyn, mae'n y bob math o gerig man. Pan ei sgwrio hwn wan, efallai fydd siap hyn yn dod trwad, dwi'n gwybod. Reit, yma gacw, ti'n gwybod gwynaf y papur yn dechrau codi. Mae hwn yn edrych fel proses hollol dinistriol, ond mae'n anfodol I proses creadigol. Dwi'n teimlo ar adega bod fi'n colli gwyn y papur sydd yn beth traddodiadol iawn I fod mewn dyfrlliw. Mae'n digwydd y fan hyn wan, mae'n dod yn Ti'n gael mwy o gole fan hyn hefyd, ynddo? O, mae'n dillad dwad wan. Dwi'n teimlo'r papur yn codi. Mae'n digwydd yn y top y fan hyn wan. Ti ddim yn disgwyl rhywbeth fel hyn, yn edrych ar llun ti ar ôl mae llun wedi gorffen. Ti ddim yn disgwyl bod mae llun yn mynd trwy proses fel hyn. O, mae'n... Hefyd mae'n eitha, you know, mae'n hwyl. Mae'n hwyl. Mae'n hwyl I ti, ie. Wel, Stuart, ti'n dod nawr at Benedaeth ac ti wedi creu rhywbeth fel I fi yn dal y foment, dal yr eiliad. Wel, dwi wedi symud ymlaen o rhywbeth sy'n papur a just drawing a symud ymlaen I rhywbeth sy'n gallu sbio arno a gwahanol sy'n sefyll allan, sy'n gallu gweld trwyddo a pethau. So, rhywbeth sy'n dda I sbio arno, dwi'n meddwl. Mae yn, ydw e. A fel profiad I hunan, fel bod allan yn yr aweron, ydw e. A dwi'n teimlo fel y deryn, yn heddfan dros y top. Dwi eisiau pobl I sbio sut mae nhw'n sbio arno. Dwi'n eisiau dweud, wel, Beth yw e? Ie, beth ydy o. Mae hwn yn Ynys Lawd. O ie, mae'n edrych fel Ynys Lawd. So rhywbeth o dychymyg. A dyma lun mwy traddodiadol. Dwi'n sylwi bod ti'n defnyddio lliwiau gryf fan hyn a mae gwyrdd wahanol bron melyn fan hyn hefyd. So mae lliwiau yn dechrau gweithio gyda'i gilydd yn gallu siarad gyda'i gilydd. So ti'n creu rhyw dynamic yn y llun nawr. Dwi'n cofio pan oedd e'n gweithio allan yn y maes efo'r sketch cyntaf un. Wel, hwn oedd wrth gwrs. O'n i'n trafod bod na drawing mwy neu lai efo chydig bach o liw arno fo. Ac o'n i'n hoff iawn o mynd yn ôl i'r studio a gweithio. A dyma be o'n i'n anelu a ti gael y lliwiau cry yma fel mae Gastineau wedi gwneud yn ei waith o felly. Mae rhyw lot mwy o drama yn y llun na oedd e. Yn teimlo oedd o'n teddwyd chydig bach rhy picturesque rysyd ac o'n i'n teimlo bod angen rhoi fwy o drama mewn yn y llun. Mae Rob wedi dal awyrgell atmosfferig unigryw yn Ynys Lawd. Ac mae Stuart wedi creu celf diddorol iawn a darn newydd o dir. Mae Ynys Lawd yn lleoliad trawiadol, a does dim rhyfedd bod arlunwyr yn cael ei ysbrydoli yma.